Presentamos a los contendientes del Aqua Derby Challenge. Número 1, One Call Eagle, Rancho El Gallo, José Manuel Rosado. Número 2, Son of Candy, Arax Ixbiapan, Eddie Cuellar. Número 3, Cates Cartel, Cuadra Victoria MC, Arturo Romero. Número 4, Pacman, Cuadra Zamarrero, Alejandro Gómez. Número 5, Kept Need Big Time, Cuadra El Olimpo, Demetrio Gamboa. Número 6, Coronas Boro, Cuadra Chinconcuá, Juan Carlos Alvarado. Número 7, Darren Dynasty, Cuadra San Rafael, Moisés González García. Número 8, Apolitical Knockout, Rancho El Corcel, José Ángel Ambrosio. Número 9, Look This Menace, pertenece a Julio César Contreras, monta Arturo Sánchez. Número 10, Paris Winner, Cuadra Bronco Rider, José de Jesús Reyes. Arranca el Aqua Derby Challenge. Está saltando Son of Candy, que viene volando, dominando la carrera. Por fuera, Apolitical Knockout. Son of Candy está dominando la carrera, se está llevando la victoria. 2-8 y foto tercero. Arranca el Aqua Derby Challenge. Está saltando Son of Candy, que viene volando, dominando la carrera. Por fuera, Apolitical Knockout. Son of Candy está dominando la carrera, se está llevando la victoria. 2-8 y foto tercero. Número 2, Sound of Candy, potranca colorada de 3 años, creada en los Estados Unidos. Pertenece a Cuadra Arax Ixbiapan. Entrena Ismael Ayala. Montó Eddie Cuellar.